¡Hey! Muy buenas a todos. Guapísimos, aquí mi cojete de 2007 en un play directo de Minecraft. Y hoy vamos a ver unos texture packs. Aquí no he preparado toda la cosa, ¿verdad? Y también quisiera enseñar cómo hacer esta patita bien tocha. Simón. Bueno, vamos a comenzar por los texture packs y por eso me he puesto uno así. Bueno, no así. Miren, sí. Bueno, esto sí, ¿verdad? Y bueno, el primero, vamos a ver, se llama Gravity Craft Pack. Está bastante chulo. Los slimes creo que no cambian nada. Los aldeanos tampoco. Esto sí que cambia. También eso. También cambia. ¿Verdad? Los aldeanos no cambian y eso. El agua no cambia. Las semillas sí que cambian. Pato. Te dije, pato. Perdón por no haber grabado hace como un mes tal vez. Pero quería grabar, pero no me daba tiempo. ¿Vale? ¡Tala! ¡Pato! Y bueno, aquí tienen todas las cosas. Aquí tablones, todas las de madera, la tierra, el petróleo, la piel de madre. ¿Qué es esto? Piedra de madre, piedra madre. 1, 2, 3, 4. Vamos a ver si es obsidiana. Mechero. Aquí tienen todas las cosas, todos los libros. El pico sí que no cambia ni la pala. Miren, estos tres no cambian. Esto sí todo cambia. La espada de diamante sí no cambia. Esto no cambia. Bueno, sí cambia aquí. Bueno, pero ya lo escucho. Todo esto pero no cambia. Y lo demás sí cambia. Esto creo que todo cambia, no estoy seguro. Pero creo que sí. Sí. Aquí sí todo cambia. Todo cambia. Aquí todo cambia. Y también todo cambia. Bueno, esto es otro. Y bueno, vamos al segundo texture pack. Que se llama... Esto lo voy a dejar para el final. Pamplemousse 800.679. Vale, listo. Es bonito el slime. Se ve al Nether. Qué feo. Aquí sí. Casi que todo cambia. ¡Ay, pelea! ¿Estaba muriendo alguien? Ah, sí, los zombies sí que cambian. Miren. Creo que se fue con varios creepers. Lero.
Vale. No. ¿Estos son patatas? Hay bolas. Ah, vale. Voy a poner. Dime set. Ay. Pato. Uy, pato. La zanahoria no cambia. El sol tampoco. El Enderman. No sé. Bueno, pues ahí tienen todo, ¿no? Vamos con el... Ah, no, vale, ya me iba sin enseñarles esto. Miren, aquí tienen todos los sobres. El bloque de lápiz láser me gusta bastante. Creo como para hacer una piscinita. De esos como... de esos como azulejos, ¿vale? ¿Verdad? Así que... Bueno, aquí estoy montando mi plataformita. Bueno, está bonito. El vidrio me gusta también, este texto, porque creo que se junta. Ah, no, pero sí es como que sí. Nada. ¿Vale? Bueno, aquí tienen todas las cosas, todos los tipos de vidrios, el diamante y toda la comida. Aquí está toda. Todo esto está el diamante. No sé. Bueno, ¿qué está hecha? ¿What? El mechero también me gustó. Todo esto no cambió, las armaduras, no sé. El arco sí que me gusta. Y la flecha. Porque es una de esos, ¿no? Jules. ¡Ay, no! ¡No, poche! Bueno. Miren, es una como pistola. Y cambia de colorines ahí. Miren. Miren esa... Bueno, como la flecha, ¿verdad? Toma. ¿No? Cambia de color. Está bonito. Arañamol. Ay. Bueno. Le damos... chaval. Uy. Bueno, no nos desconcentremos con esto. Aquí están todas las cosas. ¿Verdad? Todo esto casi que nada cambia. Aparte de esto, ¿verdad? Todo esto nada cambia. Aparte de esto y esto. ¿Sí? Esto ya lo vimos, esto también. La comida también. Aquí no cambia nada. Bueno, aquí los mobs no cambian. La sí que me gusta. Esto sí me gusta. Sí, bueno, en general todo me gusta. Y pasemos al segundo. El top 3. Que es este. Y este lo quitamos. Listo. Que no les he enseñado. No sé. Se llama OCD Pack 1.8. ¿Lo listo? Listo. Y todo es como tipo Mario. El creeper no cambia. Esto sí que es un poquito de color, no sé. Pero es todo tipo Mario. O Sonic, no sé. Pato. Miren la piedra, las ovejas. Esto es tipo videojuego. Esto se vuelve un poco más clarito. Aquí no cambia nada. Aquí tampoco.
Aquí tampoco. Aquí tampoco. Aquí tampoco. Aquí tampoco. Aquí sí que sí. Los rieles sí. Aquí solo cambia esto, las placas. Las puertas no, ni estos. Bueno, lo que ven, ¿va? Aquí sí que cambia. Las telarañas sí que me han gustado. También las escaleras. Y estas para ahorita las voy. Y estas. Que las mejores. Y aquí tienen todas las estas. A partir de esto no cambia nada. Miren las escaleras. Qué tochas. ¿De dónde ha aparecido ese? Las telarañas. Y estos. Que se miran desde aquí. Y vamos al siguiente. Y para el último vamos a ver el MTA RP1, que es como aquí dice Official Mind Dev Auto, que es el juego para Play y el computador, para PC y Xbox. GTA, bueno, o Grand Theft Auto, como lo quieran llamar. Y lo vamos a poner. Listo. Y aquí en el menú solo cambia las estas, ¿verdad? Aquí sí que cambian un montón de cosas. Y como es relacionado, miren, billetes, armas, todo lo que ven acá. Gasolina. Esto, cristales de, pues, son una que otra. Vale, pues eso ha cambiado. De aquí solo esto y esto, que es una cerveza. Y la pata de conejo es una, ¿verdad? Bueno, aquí tienen todas las armas. Miren, podemos jugar golf. Miren todas las bolas de slime. Estos bloques me gustan. ¡Ay! ¡Mi palo de golf! Miren. Y lo vamos a hacer con slime balls. Para que sea como bolas de golf. Una. Y... ¡Que venga grande! ¡Bravo! Aquí tenemos un mini cuchillo. La espada no ha cambiado de nada. Esta es la espada de oro. Esta es la espada de hierro. Esta es la espada de madera. Esta es la espada de piedra. Aquí tenemos el set de armas. Bazooka. Aquí tenemos todo esto que viene en pantalla. Aquí es en donde más hay armas. Estas no sé cuáles son. Estas vagonetas sí que me han gustado. Porque son como carros. ¿Verdad? Uy, corre, corre, Geloxito, hacia el Mayanta. Ay, sí. Uy, nos vamos. Bueno, vamos a seguir los bloques de lápiz lazuli, que son estos, que dicen MTA, MTA, ¿verdad? Igual pasa con unos negros que tengo puestos allá. Todo esto, los bloques no ha cambiado nada. Aquí tampoco. Aquí tampoco. Solo la redstone. Y bueno, vamos a enseñar cómo hacer la fogata. Y bueno, pues vamos. Así que van a comenzar con un agujero. Ay. Así. Lo duplican solo en esta parte. Después van a agarrar una cama. Estanterías de estas. Nos vamos a quitar el texto de acá.
Aquí está, las estanterías estas. Vamos a necesitar lava y un cubo de agua. Vamos a necesitar bloques del que sea. Yo voy a elegir a este. Vamos a necesitar estos pistones, bloques de redstone, unos de slime block, no, también de estos, unos slime blocks, no sé dónde están, vamos a ver acá, aquí están. Y una cosa más que lo vamos a ver después. ¡Ay, que ya se nos hace de noche! No, ¿por qué no? Y encima está en alto. Bueno, ya está. Ponen esto aquí, uno arriba del último, que está acá. Agarran el cubo de agua, pero lo digo muy rápido, pero ponen esta cama aquí. Ponen esto así, después así, ponen un cubo de agua con corriente para allá, ¿verdad? Después pueden tapar esto y ponen un cubo aquí, justo ahí mismo. Después, para hacerlos como palitos, tienen que tapar esa parte y poner un cubo justo en el hoyo que habían hecho ahí, ¿verdad? Vamos a comenzar. Bueno, yo voy a poner slime. ¿Tú qué? Yo, como por ejemplo, voy a poner uno justo aquí. No sé ni cómo le he dado. Otro aquí. Otro aquí. Y yo pienso que otro justo. Se pueden quitar estos bloques y tapan el agua. Si se pone a saltar así, puro party shake. Es por la corriente. En esa corriente que ven, tienen que tapar y así deja de saltar. Estas vallas ya no las necesitamos. Después, justo en el bloque del frente de la cama, justo en este, van a quitarlo. No tienen que ser tan rápido, pero sí un poco rápido. Van a quitar esto y ponen un cubo de lava. Y no se van a quemar, aunque sean de madera, porque está en medio del agua como miran ahí, y la lava. ¡Uy, mamá, que me quedo! Bueno, lo que tienen que hacer después es poner dos bloques así, ponerlos así, igual se escucha más fuerte. Ahí está. Y ahí está. Después los slime blocks estos. Y después tienen que poner solo uno. Un bloque de estos aquí y ya se va para abajo. Y los slime, como se pegan, ¿va? Los cubos estos de slime, pues, o sea, los 4 se dan, ¿verdad? Como por así. Después lo hacemos otra vez. Ya podemos quitar los bloques de slime. Y ya tenemos nuestra super fogata. Bueno. Esto ha sido todo por hoy. Espero que les voy a enseñar cómo hacer la silla. ¿Vale? Solo para enseñar. Bueno, ustedes agarren todo lo que yo tengo. ¿Vale? Y bueno, yo creo que es así, ¿sí? Hay una vagoneta.
Nada conecta. Y un carril. Y yo lo quiero poner, por ejemplo, acá. Vamos a poner el riel. Vamos a poner esto. Y quitamos el bloque. Después lo subimos para agarrar la vía. Después lo bajamos. Y lo que tenemos que hacer es a un bloque de oro. Vamos a poner, por ejemplo, acá. Después un pistón justo viendo hacia el carril. Esto acá, ¿sí? Sí. Después esto acá. Y se supone que haría esto. Quitamos todo esto. Que podemos quitar este. Y podemos poner nuestra muestra. Si se me sale puerta. Ay. Que igual no me sale. Vamos a probar esto. Ahí está. Vamos a poner. Vale. Ahí. Y nuestra puerta justo ahí. Ahí. Wow. Pero ahora. Esto es súper caballito. Y después ya la torcida un poquito aquí. No sé por qué. Vale, ya está. Y después ya. Solo nos sentamos. Y ya estamos. A la finca. Esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado. Link, comentarios, como lo que quieran que haga y toda la cosa. Bueno, aquí dejamos el episodio de hoy. Espero que les haya gustado. Deis like, lo que siempre digo. Y bueno, adiós. Chao.